people who do not know, Goodbye Grandpa is a beautiful portrait about a grieving family, and it is competing in our first features competition, and it had its international premiere yesterday. It will be shown again tomorrow, but I believe the screening is sold out, so your last chance to see this wonderful film is in Tartu this Sunday. So, if I could start from the beginning, so to say, how did this project come to you? Was there a script, already a finished script, when you came on board? まずはじめにどういうふうにしてこの映画のスクリプトができたのか。脚本スクリプトっていうのは。そうですね。まずこの脚本の方と編集している仲間、いつも CM コマーシャルで仕事をしている仲間がいて、その方の同級生、映画学校の同級生がこの脚本を書いていて、でたまたまその喫茶店で紹介してもらう機会があって、でその方が書いてる本を見た時にすごく感銘を受けて、この本をこのオリジナル作品なんですけど、それを商業映画として自分が初長編として挑戦してみたいなって思って、この脚本を一緒に20個ぐらい書き直して、商業に持っていったっていう流れです。So, his friends who were working as an editor, and he was also creating a commercial in Japan, and we were meeting at a film school, and I saw his script at the cafe, and when I saw that book, I really surprised, and I thought I wanted to try to make a long film as my first original long film, and then I tried to write a script about 20 times, and then this film was produced. Okay, can I ask about, because you did work in commercials a lot and do a lot of advertising, what was it like jumping into longer form now? Was it different? What did you take with you that you had learned from making the ads? CM とか広告よりも長いので、それどういうふうな違いとかありましたか？まずコマーシャルも、撮影期間みたいなのが、その組としての、クルーとしてのその一緒に滞在する期間がすごく長いので、そこのスタッフとのコミュニケーションを取りながら一緒に乗り越えていくっていうところがまずちょっとコマーシャルと違うなっていうのと、もう一個はやっぱりそのコマーシャルの15秒とか長くても3分とかっていうものよりも、その構成力としてその今どこの流れで1時間2時間ぐらいの尺間でその流れのその何て言うんですかね、バイオリズム的なものを作っていく、シーンごとにどこが盛り上がりで、ここはじゃあ弾いた方がいいのか足した方がいいのかっていうのを、そこがやっぱ違うところにはちょっと戸惑いはありました。When I was producing a commercial, compared to that, I think the period is different, because in making films, I needed to spend a lot of longer times with the crews. So I need to communicate with them longer than making the TV commercials. Also, another difference is that when I'm making the TV commercial, the length is
quite short, like 15 seconds to 3 minutes. But in the making of a film, I needed to think about not only the length, but also structures. Like, I need to think about when I should make the most exciting part or something like that. Let's talk about characters. This movie has a lot of themes and it has a lot of great characters. Could you talk about casting? What was that like? Did you get the people you wanted to get? Was that a long process? キャラクターについてなんですけど、キャスティングをする上で、キャスティングに長い期間を費やしましたか？そうですね。割ともう長くそのアンサンブルなので2家族のアンサンブルっていうことですごく足し算引き算の、キャスティングがあったりとか、あと割とその日本ではその腕のある役者陣っていう方たちを集めたので、そこのオファーに対するキャスティングもすごく時間がかかって、結構キャスティングにはすごく力を入れました。So in this film, there are two families. So I need to think about each family of casting, and I also had to think about. I wanted to gather as well-skilled actors. So when it comes to me, it's quite difficult to find out those actors, and it took a long time. And this is what I put my energy on it. Okay. There are a lot of moments that I love in the film, but I especially love the very first scene when you have these two teenagers having sex, and then they get the phone call about the grandpa having died. And I think it very beautifully gives the tone and humor of the film. So my question is, how did you balance that? Because I think it's really well done. It has humorous moments and it has these deeper, tender moments. How did you balance those two? 好きなシーンが最初のセックスからの電話かかってくるシーンで、すごく美しい中でユーモアもある。で、質問はどのようにこういうバランスを取りましたか？一つは深いところにあるし、もう一つはそうでないし。深いところ。そういう、おじいちゃんが亡くなった死んじゃったところが深いところの中でその美しさとのバランスということ。美しさとか、笑いのこのバランス。まあ割とその日常の中で起こりうるそのやっぱどうしてもそのブラックな死とかブラックというよりはその死とかそういう大切なところとか日本のそのちょっと嫌な部分が見えたりとかするところをそのポップになおかつなんていうんですかねちょっとまあフランス映画というかその絵のトーンはすごく綺麗でそこのなんていうんですか日本のちょっとしたその嫌な部分とかっていう土着感みたいなものを割と自然光だったりライティングだったりをきれいにしてギャップをそう作ったりとかしてでまあそのやっぱ人の死とかに対したりとかそういう日常のところを割とそのまあ丁寧に描きたかったっていうところでやっぱり笑いが起こったりとかっていうのもそこのなんていうんですかね死に対する葬式での日常みたいなところも足し算引き算でちょっとアンバランス的な、まあ、バランスをとっていったっていうところがすごく重要かなと。
I showed the film about something happens in the daily life. For example, the grandpa's death, like something like some bad part of Japan. However, I wanted to make those scenes into a pop or in a beautiful screen, like French films. So I used the natural light and so on to make gap. And then I also wanted to make it important to treat something daily, for example, the death, and then turn into laughter, so humor. This is how I make it balance in this film, and this is important. One of my favorite scenes in the film is the dinner scene when they're having sushi after the grandpa's funeral. And was that a difficult scene to film? Because you have all of your characters basically, and it builds emotionally until there's a fight between the brothers. So could you just talk about, was that technically like a difficult scene to shoot? お寿司を食べる晩ご飯のシーンで、その全部のキャラクターがいて感情を描くの、例えば兄弟間の喧嘩とかで、難しいところありましたか？舞台と一緒で、ここのその舞台はもうその芝居の全家族の会話のその掛け合いみたいなことなので、割とそのなんていうんですかね、段取りというか芝居のつけ方も何回も何回もここは一番リハーサルをして、その間だったり空気感だったりっていうその連携を全体で取れるように全役者で何回もここは重要的にリハーサルをしました。So this scene is the most important thing in this film. So I practiced in the rehearsal with all members, and we discussed a lot. Because in this scene, like a stage, there were every family member. This is how I shot this scene. Grief is universal, but customs and traditions are different. You had your first screening yesterday. How did the audience receive the film? And you have also screened in Japan. Was there a difference? 昨日の試写会と日本での上映とで、そのオーディエンスの反応に違いはありました？少しだけあったんですけど、僕が一番びっくりしたのはほとんど笑いのツボがその一緒だったんですよね。黒いブラックな汗、黒い汗ってなんていうんですかね、まあ垂れてくるところとかあるんですけど、そういうところとかはほとんど日本と一緒だったりとかで、ビザでこの表現は海外の人たちには分からないだろうなって思ってたところも割とそこで笑いが起こったりとかして、なんかこの作品はすごく世界に向けて共通点が多い、共感点が多い作品なのかなと思ってちょっと安心しました。I felt the audience reaction is a bit different, but the most astonishing point was both Japanese audience and
the foreign audience loved in the same scene. For example, the sweating scene. Actually, I thought in some parts it's difficult for non-Japanese to understand the humor, but technically they loved. So I realized this film has lots of shareable points to the world among many people in the world. You have dreamlike sequences as well in the film. The one that comes to mind is the fireworks scene, which I think is great. Could you talk a bit about that? What was your idea behind it, and why did you want to have it like that? 花火のシーンがあって、そこが印象に残ってたんですけど、なんでそういう風にしてたんですか？どういう風なアイデア？割とこういう家族の物語ってなると、そのまま日常を淡々と描いていくものがすごく多かったと思うんですよね。大津さんの小津安二郎の作品だったりとか、まあ割とそういう日本映画っぽく描かれやすかったところに、なんかまた新しいものの価値観としてなんかそういう表現を擬人化っていうんですけど、表現入れてみたかったっていうのと、あそこで割とその彼女の家族に対しての愛があるがゆえに、みんなぶっ殺しちゃえばいいのにっていうところがファンタジーに変わらないと、割とその彼女がすごく暴力的な言葉を言ってるので、割とその家族がみんなぶっ殺しちゃえばいいのにっていう裏にそれは比喩表現なので、本当は愛がある言葉っていう家族が再生してほしいなとか、だからその彼女の主人公が割と救われるようにもしたかったので、ファンタジーな要素に持ってったっていうところはあります。Usually, in the film which describes about a daily life in Japan, it's quite simple. For example, director Ozu describes such films a lot. However, I wanted to make such traditional Japanese films plus some new points. For example, the main character wishes to kill the family members. It sounds very violent. However, to make it this fancy, this should be a metaphor. So I wanted to describe how the main character loves the family. One of my favorite, if not the favorite character in the film is the grandma character who has dementia, and I think you show it really well. It's heartbreaking, but yet it's funny, and you almost feel bad laughing about it. I guess I don't have a specific question with that, but I just want to know your view on the grandma character, and you give pretty much equal time to all of the characters, and I feel like everybody gets their moment, and we see different perspectives from different generations. It's handled really well. Was this conscious? Were you doing this on purpose, that everybody has their moment and we hear from everybody's side? お気に入りのキャラクターがおばあちゃんで、すごくその心にぐさってくるような感じでもあるけども面白かったり、でそういうおばあちゃん
いてのビデオを読んだんですが、異なったその見方とか世代どういうふうに意識されましたか？この映画はまず自分が何で描きたかったかっていうと、割と老若男女に響く映画なのかなと思っていて、で群像劇でもあるので、その見た人の自分のその世代というか、自分に共感できる世代のポイントが、世代がそれぞれ分かれてると思うので、感情移入できるのは各世代でできるっていうところはすごく意識して作ったので、世代世代でその人物が一人ずつキャラクターとして立っていけるように丁寧に丁寧にこう描いていったって。I think this film can attract everyone. For example, people who are old or young, men and women. What I focused was I think in this film, each generation can have the same feeling as the characters, like sympathize them. So it is quite easy for the audience to feel what characters are feeling at that time in each generation. This is what I focused. And that's it for our time. Thank you so much for being here. Congratulations on the film. Thank you for joining us. Thank you. スール開いた。